Begitulah sederetan sandiwati, sandiwati Ludruk Parung Muncul telah usai dari pandangan Anda bersama. Saudara dan para hadirin di mana pun Anda berada, berikut ini acara yang Anda tunggu-tunggu. Satu paket kotak tawa, pelawak Ludruk Parung Muncul. Cak Sutikno, Cak Lukas, Cak Takim. Dan yang satu ini mempunyai kidung khas Jula-Juli Madura yang diawali oleh Cak Sukriyadi. Ta' langkong, cangkolang. Alhamdulillah, è malem mangkèn tarètan Andre marabu Ludruk Parung Muncul, buh, senapel luar biasa kalompangan nèka. Ngarèmong binè' ollè 6 juta. Ogu, ma' bânnya' kana' bi' ajhuwâl embu', anombi' èko. Ngarèmong lakè' èkalongèna èkettan. Bâri' ngarèmong lakè' èkalongèna atosan. Bâri' malem ghulâ ngarèmong è Jatiroto, ta' sombong tarètan, langsung èkalongèna arè'. Pola bellina korang. Tapè mon ngarèmong, nyanyi nèka biyasa ètapel, pon dhâddhi tradisi. Manabi lawa' ètapel, pancèn ta' pantes. Pola mè' tarètan Andre ta' napel ka bulâ, tamba sara ta' pantes. Karo ngabâlâ. Ngomolè orkes la. Ghâdhok telon kana'. Bân-abân molonga terrong, tar ka Klaka mellèya sapè. Bulâ binè prabân sobung sè poron, dinga binè towa èciom matè. Sebab judhu nèka èbârât pastè. Jaga aja lah. Anak-anak rè madâ iyâ, dâ iyâ. Adâ. Lara kena. Pelan gede bâdâ orkestra. Kok soro nyanyi? Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Mellè kecap asaloy ghulâ, jhuko' bhânteng bâdâ kenthangnga. Empèyan jhâ' nyacat dâ' kaulâ, bulâ ghântheng kèng bânnya' otangnga. Patè' pagenna lagi. Ghi cè' termasuk, Pak, bulan-bulan besaran, ana sè ngarani riyaya. Korban. Korban wedhus, sapi lan sapanunggalan. Pokok sing termasuk hewan sembelihan. Akè tolor dhèwè'. La dhâddhi rèng tèmoran ta' napa. Moga-moga mabrur dhâddhine ajhi kennong panutan kita kabeh. Longa haji ngono, Pak, abot syarat saranane, nomer siji niat, loro biaya. Mempertebel iman iku tujuane, dadekno keluarga sakinah mawaddah warahmah. Arane embu-embu. Malem mangken, malem tasakuran, Tretan Andre madhateng hiburan. Bulâ atanya acara sonatan, mapolong bâlâ tangghâ, sakanca'an bân tretan. Baru muncul dari kerangkongan, selalu noro' bunte' kemaju'na jaman. Sè nomer duwâ', mapolong seniman. Sè nomer tello', membina kerukunan. Bulâ nèka, Pak, èpadhâddhi dhâghellân. Tojjhuwân sè utama nambâ sebbhâ'ân. Masalah obâng, yu, ta' dhâddhi okoran, masè ta' èsangoen. Poko' molè ollè bhâjârân. Ana' duwâ' pon padâ kuliah, nèka sè jelas abhutoaghi biaya. Bulâ alawa' samalem èbâjâr 2 juta, sampèyan jhâ' takerjhât. Lagghu' molè maghâdhi sepeda. Kadhi binè bulâ orèngnga sombong, dâ' bâlâ tatangghâ ta' patè ghellem aomong. Polana kalongnga rajâ, yu, maènna enga' bal pingpong, tapè tang binè ngangghuy kalong bânnè emmas. Molaè kènè' andi' panyakèt gondhong. Alhamdulillah, è malem sè sanget berbahagia nèka. Terutama saya sampaikan kepada semua pimpinan ludruk sè neng è Jember ghellâ' padâ rabu kabbhi dâ' rombongan. Nèka rasa persatuan dan kesatuan mari kita tingkatkan demi terwujudnya tatanan demokrasi yang kita harapkan. Patè èntep, kana'. È malem mangkèn nèka hajhâddhâ tarètan Andre. Nomer sèttong mapolong tarètan, nomer duwâ' pancèn dâpa' ka compo' majâng, pancèn nyonat sabinè. Ma' nyonat sabinè. Nyonat pottrana malar bân mandhâr, ca' dhâbuna para alèm, para kèyaè, èpadhâddhiyâ ana' sè soleh, atoro' dâ' parèntana rèng seppo kaduwâ bân berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Amin, Allahumma amin. Sabâb jhâman mangkèn nèka saè, Pak, begitu èsonnat du arè pon salèbârân. Sabâb napa? Èdukung dengan obat-obat modern. Mon jhâman kaulâ dhimèn sonnat, sè tokang nyonnatè dâri dhisa'an, Pak. Kaulâ ètanyaè, nyama bulâ Cak Sukriyadi, bi' bapa'. "Cong, kakè ghellem sonnat, Na'?" "Jhâ' tako' sakè', Pa'." "Jhâ', Na'. Enga' kèkè' bilih nyang-manyang." "Iyâ la, Pa', ko' ghellem sonnat, poko' mellèaghi sarong anyar." Bapa' entar ka pasar, mellè sarong duwâ', dhâ-padâ anyar. Bulâ sonnat èrèbâ bapa', ètopoèn ma' rèpat, nè. Èsa'-rasa'aghi ma' adâ' kasa'an sakè', jhâ'. Sè ècongngo' èghâghâ bapa' buru. Tokang sonnat ngoca', "Saporana, sarongnga padâ, kalèro ron bapa'na èpatotoghi, ko'." Dâ' remma nèka. Sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan sebagai umat Islam, bâllung arè sè kapongkor sudah melaksanakan Hari Raya Kurban. Abu, neng ka'issa' rammè jhughân. Kèng compo' bulâ jhâu dâri masjid. Lastarè toron bhâjâng solat Idul Adha, nyambelli sapè. Kaulâ nolongè rèng binè' neng è budi. Ma' bâdâ kasa'an orèng olo' salam. "Assalamualaikum." Bulâ ta' ngèdhing, dhi kasa'an mixer aghârâp jhâjhân. "Assalamualaikum." Sampè' tello kalè ta' nyaot, kaulâ kalowar, dingngè congngo' orèng èpajhuko' dâ' dâjâ. Ta' berri' bulâ. Dâteng sorè jhâ' kaulâ andi' ana' nangès. "Ya, ana'na tatangghâ ngakan jhuko', bâso' engko' ngakana ibu, ya." Kakan ta' arapana kor jhâ' patotok bapa' endinaèn, kaulâ. Ana' nangès, rè'-berrè'en ka ana', nyerraghi ka langghâr bârâ' bi' kaulâ, bi' ngèboncor. Ta' lama kemudian kaulâ nèka ta' rèng tepakpak kabundu'ân, Pa'. Dingngè congngo' ta' rèng dhâghing. Alhamdulillah, panitia kennèng tolang, ko' èlopodhân. Bâkto palèmana masa', èdhâ'âr sakalowarga ana' kaulâ korang nyarè ka langghâr tèmor. Katemmon rèng towa. "Dâ' emma kakè, Na'?" "Bâh, empèyan, Yai. Kakè ta' nemmo bundu'ân, Na'." "Napa, Bâh?" "Dhâghing bânnè, tang kompoy ngalaèrraghi tarètanna èpudhu' dâun, èpola temmo kakè, ko'." Bâh, dhâddhi engko' ngakan tarètan ghellâ'. Kaulâ nèka pon seppo, aghâdhuwin pottra duwâ' lakè' binè'. Lakèna sukses kuliah neng è Porong ngala' jurusan stres. Bilâna dâteng adâ' rè lemari kodhong-kodhaghi, jhâ' la stres. Alhamdulillah, sè nomer duwâ' kuliah neng è Jember. Mondhut duwâ' jurusan, komputer bi' hukum. Langkong ngèco' komputer, malem langsung èokom. Tao ana' duwâ' ma' remmo kabbhi. Sabâb napa mangkèn nèka odi'na manossa è bârâ' ghâbâ sè èyènterrèn. Padâ ghulâ rèng bârâ' Majâng alako dâ' tèmor. Andre noro' ghulâ ka Majâng. Bâdâ tatangghâ ghulâ nè, nyamana Parman alakowa bèca'. Sampè' rantèya pegghâ' ta' cokop jhâlân. Ka Malaysia 2 taon, aghârâ compo' tingkat, alhamdulillah. Barokah. Laon compo' ghi' dânto nyama Pardi jhâlân. Entar ka Hong Kong 2 taon, dâteng aghârâp compo' bi' aghârâp mosola kènè' berjamaah bâdâ tatangghâ. Amin Allahumma. Amin. Budina compo' bâdâ na'-kana' binè' nyaman Lailatul Khairah. Jhâlân ka Saudi, dâteng tello kalè, ngandung tello kalè. Nèka kalèro jalur, jalur yang sebenarnya harus lewat Depnaker, Departemen Tenaga Kerja. Pertello', Cak. Ayo. Bulâ monè ghuyu jhâman samangkèn, orèng lako enga' ghâbâ' èyènterrèn. Padâ posang bânnya' sè èpèkkèrèn, marghâ règhâna bhârâng larangnga enga' mangkèn. Dhâddhi rèng lakè', Pa', kodhu ngastètè, jhâ' arajâin roko'an potè, sanajjhân bulâ bân malem alako pèssè, mon kadhung tellat ta' andi' cengkè. Bulâ nèka orèng ta' sombong, andi' pakarangan ètamennèn bohong. Sabâb nèka neng-senneng nama'en kacong, bohong bulâ rajâ ngellar bân enga' tembong. Ngatèla' bohong tang binè takerjhât, polana rajâ andi' bâk ngellar bân. Ngakan sèttong tang binè bâliyât, dhing samalem ngabi' tello' tang binè ngalajâ. Binè tèdung talèbât nyaman, dhu ta' ngartè bhâkal kamalèngan. Bâdâ rèng èco' bohong, èbuwâng ka èbângan, dhing bhungkana èdhâbu' ramo'en jân-onjânan. Samanten ator kaulâ ya nepat, nyo'on pangapura. Baiklah, hadirin penonton dan undangan yang saya hormati. Kali ini Cak Sukriyadi tidak sendirian, tapi ditemani oleh seorang artis yang sedang naik daun dari kota Banyuwangi. Siapakah dia? Kasih aplaus, tepuk tangan yang meriah buat Mas Demi. Demi kalambhi la enga' orongnga bântal. Ma' bâdâ kalambhiyân rabâk tengngè tegghu' ta' rèng ngèsèl, ta' pèka kaèn salambu, yu. Adâ' remma kakè. Ngala' anu, mik. Èngghi, èngghi, Pak, kanto, Pak. Ya Allah, ta' langkong cangkolang khilaf kaulâ. Enga' kaulâ ghânèka. Èngghi, loppa kaulâ. Sèrem biyân. Masalah Asmawi A, Allah memberi cobaan manusia di luar kemampuannya. S, sholat lima waktu menjadi kewajiban seluruh umat muslim. M, mudah-mudahan ke depan lebih mementingkan orang lain daripada kepentingan pribadi. A, ayo rukun, karena rukun adalah kunci kemenangan di segala bidang. W, wahyu adalah titipan ilahi semata. I, iyâ, moso' neng 10 adâ' polè, Pak. Jhâ' Sukri mon bâri' pèssè. Kakè ta' kendal apa enjâ' bâri' ghâri? Oh, malah. Èyatorraghi ka tarètan kaulâ sè anyama Budi. Budi. Sèra. Budi. Masalah Budi, Pak. Ta' onèng kaulâ, Pak. Goblok, rè. Kakè tao, rè, bungkona. Pak, dimma bungkona sampèyan? Dimma, dimma? Bu' Segawe. Bu' Segawe. Arèya sajâna kennal bi' engko' abit la, ghâri. Lho, enga' ka bulâ sampèyan. Kan sampèyan anu. Sapa? Sèrèk. Terus ada budi tadi, ya, Kri. Mawi. Iyâ, can rèya ghulâ. Tarèng sampèyan sèrèk. Ya, enggak negeri. Sapa mau sapa? Tahu. Ta' bintang, Kri. Pripon sampèyan kassa' iki? Bâlâ ka sè binè', bi' lalèn soro kantong. Aduh, apa? Yakin ta' modâ sampai meriah. Iki lagi. Oh, di jauhan berkelap-kelip enga' lampu kota. Terus? Sing èsemma'èn mo. Iyâ. Enga' bul-bul 17-an. Nya, Pan. Laèn diri ya. Iyâ, iyâ. Wah, ta' mellè kèrè mo karo sar-pasar. Todus. Mon è pasar bân ta' mellè. Ta' mellè, jâ. Arapa mè' ta' mellè? Larang, Ri. Kan terus arapa, Bang? Loh, hanya tahu gelek lampu merah. Iyâ. Aduh, aro bâdâ tolèsan toko rok. Aro tang langganan. Tokona Umi Rom. Iyâ. Rom apa? Rombengan. Iyâ, sè papan. Tapi ta' padâ bikin kakè, Ri. Arapa? Dah, paling kakè jai bola. Konon kakè? Bah, kabâ'. Mon kakè lèbât tang binè, ta' lèkèsèl. Kok ketemon binè bâ'na, Bu? Terus? È toko. Terus apa, yu? Terus ke toko. Nyarè napa? Nyarè emas, yu. Hah? Nyarè kalong emas. Iyâ. Terus ngoca', "Kenapa karat ngene, yu?" Bâri' sekarat, dâ' iko. Binè kakè kelengnger iyâ dâ' toko. Sekarat. Wah, sajâna tello karat, Kri, matè la, Kri. Enjâ' kakè jhâbân tadâ' iyâ, Kri. Potongna bân gayam. Wah, iyâ. Dia ada enga' mantan kepala desa. Bagus. Adep desa. Arè dagelan apa butun kocèng rè, Mo? Cè' dâ' iyâ, dâ'. Ba, engko' rè aghâbây contona kana' ngodâ, contona. Contona. Andri. Andri. Noro' engko'. Noro' bâ'na. Ba iyâ, omor lanjhâng. Lanjhâng. Kèng bâdâ sayangnga. Arapa? Korang 3 bulân ta' satèmo mellè kaèn. Arèya tos 57 lèma', Kri. Aduh, maksudnya jhâi' nèrè, Kri, pètto' lèma'. Iyâ. Jhâ' saè palèbâr. Parlona? Ba, bâdâ bâdân jhâjhân, Kri. Bâdân apa, Lè'? Oh, tapella. Enjâ'. Apa? Todus ta' èbâl tapel, Kri, tarèk mon nya' kakè. Bâta bessè. Oh, mon masalah tapel, todus ta' langkong, Lè' Andri. Jhâ' tapel lagi. Anèka bânnè jhârân dipang. Wah, todus kok èbâl tapel. Lah, iyâ, mon ètapel kan jhârân dipang. Ghâbây apa pèssè? Ghâbây apa pèssè? Lah, jhârân kakè abubu, ada nyabâ' 100. Nyabâ' 100. Dus no, dusen, anèka abubu. Nyabâ' napa? Sarong bi' celana. Bânnya'. Apa? Engko' mon abubu ta' enga' cakan jârèya. Sè 50. Iyâ. Sè 100 sapa 50. Mon kakè, Lè'? Bânnya'. Berapa? Amplop ètolèsèn ca' satèmo Lumajang. Nyabân. Èssèn, tadâ'. Karo sè parlona dhâggi' mon molè malè iyâ sè gendheng rè. Mon kèrana no ma' ta' arampok molè no. Sè malè. Engko' adhâghel bi' kakè rè persis bi' orèng ghilâ. Hah? Enga' orèng ghilâ. Iyâ, kèna. Iyâ, mon kakè ngoca' ka orèng ghilâ, iyâ bânnè engko' tok ghilâ bândhâ iyâ. Sapa? Pas kakè iyâ ghilâ. Ma' bisa? Mon tao engko' ghilâ, ma' iyâ jhâ' mong-omongan, Kri. Para. Jherek kakè. Ayo. Mon èator dâ' iyâ, iyâ bânnè engko' bi' kakè tok sè ghilâ, Mo. Sapa? Sè nabbhu rè ghilâ. Sè nabbhu, Cong. Sè nabbhu, Cong. Lah iyâ, kata orèng nabbhu ana, orèng ghilâ napa ètabbhuin? Iyâ, bânnè sè nabbhu malolo, malolo. Sapa? Andri. Bâ, arapa Andri ngoca' ghilâ? Bânnya' ollèna ghulâ. Billahi wa kamar. Ghilâ. Bânnya' ollèna ghulâ. Kabâlâ ka engko', Pak. Jhâ' sa-sossa mon karo palèman sanaosa kanto jhâu dâri pabrik ghulâ. Iyâ. Palèman bân-abânan, satèmo du kalangsè ghulâ, sampèyan du kalangsè, kèng bâdâ saratna. Apa sarat? Sakilo 16.000 nya. Bâ, ta' rèng adhâghâng jârèya, Kri. Lah, karep bâ'na? Bâ, karep pokok iyâ, jhâ' la sangoè, dâ' iyâ. Tapè engko' parcajâ, Kri. Arapa? Mon Andri laèn daripada yang lain. Laèn. Bâ, Andri rèng ta' bisaan bân Ta' bisaan. Loman. Loman. Apa polè sè binè'. Aduh, sè binè' kok ghellâ' dâteng kan pokol 9. Aduh. Bâlâ, bâlâ. Bengki jhâ' kobâtèr. Pak, kita, Mas. Itulah. Lagina ada Kang Dali sè toju' bân korma. Nah. Èsoro naè'. Napa, Cak? Ta' langkong, Pak Asnawi. Ta' langkong. Ta' langkong. Oh, bânnè cècèr. Oh, bânnè amplop undangan. Mon Andri, sè binè' rajâ naè'. Arapa? Oh, lo negeri. Lambâ'. Jârèya engko' dâteng. Iyâ, iyâ. Iyâ, la. Toju'. Maso' kok langsung toju'. Andre kamma? Bâdâ è lowar, anu, nemmonè tamu. Iyâ, terros? Tarik pas sini, teng-teng. Seberapa? Semmo'. Ètèn sapa? Ètèn binèna Andre. Pratèn aghâma. Kita aja, iyâ, kita ènom langsung èberri' bidhân kopi. Oleh tegas. Iyâ. Seberapa kopin? Semmo'. Kopin sapa? Kopina binèna Andre. Pratèn aghâma calakè orèng kènè'. Ghi' kabit ènom, Bang Ri. Iyâ. Èberri' bidhân susu. Malè sehat. Iyâ. Seberapa mau? Semmo'. Susun sapa? Ayo. Susuna sè binè'en kebanyakan gula. Ko' ta' ollè ngènom nis-manis, Ri. Mon ètè, ètèna binèna. Binèna Andri. Mon kopi, kopina binèna. Binèna Andri. Mon susu, susun sapa, Lè? Susuna binè'en kebanyakan gula. Ko' ta' ollè ngènom nis-manis. Bâri' mala, aduh, kebâlâ, Pak. Ya, ya. Ghi. Sampèyan ta' andi' tarètan, yâ, Pak? Hah? Pola andi' tarètan saroda. Ta' langkong saporana, sakè' bokong kè' sarana. Mayem bân ngeri. Dhâsar jâ tang rèng towa mo. Malar bân mandhâr bân Allah èpaduliyaghi ka Mekkah. Termasuk usai sudah melaksanakan rukun Islam sè nomer lèma'. Kakè sabbhânna umroh, yâ. Ta' ambu ka Madinah. Ta' ambu ka rukun Mekkah, tok. Lu, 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 omong rè dâ' remma. Kakè sabbhânna umroh, ta' ambu ka Madinah, karo ka Mekkah, tok. Jhâ' langsung la, Mekkah tok, deh. Iyâ, ka Mekkah tok, Ri. Mekkah tok. Dengna kan, arè. Iyâ, ka Mekkah tok. Ko' kan ta' jhâlân dâ' enna' pangaran, Ri. Bâri' malem kan ngetangen è Sorbhâjâ, è Gresik. Ko' pokol 4, ghi' katondhu mata, Ri. Ketemu-temu tok. Pas tang binè jâgâ'ân. Lè', ghâbâyyaghi bidhâng, ra, lè', ta' katondhu, iyâ, iyâ. Pas tang binè dâ' iyâ, Ri. Colo' ta' bisa omong, Ri. Pola melagi LTQ bi' kakè. Iyâ, no. Apa nyaman sariawan? Oh, dhâddhi binèn kakè karyawan. Karyawan gisin, Pak. Sariawan, iyâ. Ko' èsoro tara ka toko, Ri. Iyâ, iyâ. Tara ka toko, jhâ' rèng mata katondhu. Iyâ. Jhâlân ka toko, ko', Ri. Iyâ, iyâ. Mata katondhu, ru kaburu mellè. Tara pas mèro mellè sari rapet. Sari rapet, papa, itu modal, jhâlân mata katondhu, Ri. Terro dâ' remma dhâddhi ngalè. Sabâ' ngèco, ko' dinah mata pulang dâ' enna'. Iyâ. Sari rapet, papa, itu tolak ka. Bi. Tang binè. Aduh, padâ rapet dhâddhi ngalè. Rapet. Pas itu kok ta' ngerti ngomong, Ri. Tanpa tak bisa komunikasi dengan baik, ya. Akhirnya bi' ko' tor toko beli boleh. Toko beli sari bengkel. Tadâ'. Mau beli sari bengkel. Akhirnya bos aku, Ri. Iya. Mau buka kulkas. Buka kulkas, bini kakè mlebu. Ya. Ngala' es batu. Es batu. Es batu. Hargailah orang lain, maka orang lain pun juga akan menghargai. Sebagaimana banyaknya Allah cinta terhadap tanpa pandang bulu. Omongnya. Bini kakè. Dâ' remma. Seneng, Mbak. Nyaman beli, anu, es batu. Dâ' remma. Iyâ. Tapi tang ana'. Arapa? Bâ, sanajjhân ana' dagelan, sukses tang ana', Ri. Dhâddhi apa, Mo? Bâ, duwâ' sukses kabbhi. Polisi? Sè sèttong bâdâ è Kapolres. Sè sèttong bâdâ è Kejaksaan. Nang Kapolres jâ dhâddhi polisi? Enggak. Apa, Lè? Jual cilok. Ya, Oh, anggota Kapolsek. Apa sè bâdâ è Jaksa, Ri? Jaksa dhâddhi apa, Mo? Jual cilok. Bini kakè, ana'-ana' kakè, Apa ta' nyala? Apa ta' nyala? Ada ini negeri. Iya. Bapak sanajjhân alonso, ada di bagian. Cuma enak nyanyi. Tao nyanyi? Oh, tao. Berarti lagu Rhoma Irama? Tao. Lagu Imam S Arifin? Lagu Akademi? Berarti kakè pinter, Lè. Tao. Tao. Kakè nyanyi apa lagu? Iya. Benar, kakè mau. Saja, oh, oh. Obun karepet tao gera kabbhi. Berbahaya. Berbahaya gigi dia, kecetrum, ta'? Itu orang nyanyi ya, kasihan. Hadirin yang berbahagia. Hadirin yang berbahagia. Malah itu. Sebentar ya, boleh. Malah itu. Hadirin yang berbahagia. Ya, ya benar. Berbahagia itu terus. Hadirin yang berbahagia, malam hari ini Cak Satimo akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Ramayana gigi itu betul gigi Madura, ta'? Rhoma Irama. Irama. Rhoma Irama. Irama. Irama lagi. Mellang jilana kacangka. Rhoma Irama. Rhoma Irama. Rhoma Irama. Ta' tao kakè ngoca' Rhoma Irama. Hajriya. Terbalik. Hadirin yang berbahagia, saya akan menyanyikan sebuah lagu dari album Bang Haji Rhoma Irama yang berjudul Adu Domba. Dâremma, dâremma. Adu domba. Iya. Apa polè, rè? Sudah ada persiapan mulai detik ini. Jember bakal ngelaksana'aghi pemilihan bupati. Ghi' ta' apa-apa kakè ngadu kancana. Dilarang oleh pemerintah semua. Adu domba, ta'? Tingkatkan persatuan dan kesatuan dong. Boleh berbeda pendapat, hati harus lapang dada. Saporana Bapak Ibu, Bi Supri la ollè. Ghântèya bânnya' lagu. Hadirin yang berbahagia, malè semangat. Sè kacèr kèng ta' ollè paoghâ. Sambi cangkolang. Nèko cèkangan. Ndak ta? Oh, iyâ. Sè kacèr, sè kacèr. Oh, ta' bisa. Wah, gendeng dia. Di penyakit stroke kèng korang kacang, ah. Lah, iso, kira-kira, tapi kan sehat. Sehat. Hadirin yang berbahagia, saya akan menyanyikan sebuah lagu dari album Rhoma Irama yang berjudul Judi. Apa? Judi jangankan oleh pemerintah, agama pun melarang keras. Apa gunanya kita hidup? Adalah satu, cari bekal fid dini wad dunya wal akhirah. Judi, judi apa? Nah, ambu maèn ma' kakè beri conto ta' bhender. Saya akan menyanyikan sebuah lagu Beranak Dalam Kubur. Dâremma. Ya. Abudhu' dâlem kobhurân. Ajâ lakona lodrok, goblok. Lagu nyaman biasanya, sè ngetren. Abit ta' ajhâmo. Mas ajhâmo. Ma' ta' abit. Ajhâmo. Palèng jhâ' lagu mendidik. Satu, satu, jauhi sabu-sabu. Dua, dua, jauhi narkoba. Tiga, tiga, itu berbahaya. Satu, dua, tiga, musuhnya negara. Nyanyi. Ta' ollè. Ta' ollè. Moso negara, bukan agama. Ini moso pasti, Pak. Bhender. Kakè sajâ kadhi kalambhi, kalambu rè pancèn. Jangan metu, ada kalambu rè. Nyanyi, bhender. Nyanyi bhender, Pak. Ayo. Ah, penyanyi. Terserah bhender, yang penting masuk ke penonton. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, iya, iya. Iya. Masya Allah. Sè nyaman gitu. Boleh tak salah, bro. Istri yang kuceraikanlah menangis di tengah hari. Arapa? Bo, ma' bisa bânnya'. Nyanyi bhender. Gana, Pak. Halo. Allèra. Cuma mika malan, Pak. Saya dari Jakarta. Aku Jakarta. Iya. Gue ini sudah dari Jakarta. Mon Jakarta. Jakarta. Surabaya. Surabaya. Saya anak Malang. Saya anak Maling. Kok kaki cuma tak ada sampai, ro? Saya orang Kelampingin. Apa, ya? Lompat. Gitu kan, ya. Ya, karo bi kan, ya. Sukses kok jadi sama. Hah? Aku kuat. Anakku kuat, sukses. Lako apa? Hah? Lako apa? Rombengan. Pak Alfuan kok kakè. Eh, song gudang kok dan nari nyari bintang. Apa? Itu, anu, apa? Bânnè bintang-bintang artis. Oh. Sè koca' karè ayam. Karyawan, karè ayam. Iyâ, maksud engko'. Oh, jilid dâ' kennèng. Karè ayam, karè ayam. Karyawan. Karè ayam. Karyawan. Karyawan. Iyâ. Sè maksodda èsoting engko'. Aku. Èsoting è akademi. Èpalebbhu ka dâpor. Rèken coro ngodi'i napoy. Iyâ, iyâ, maksud engko' èpalebbhu ka TV, èsoting. Èsoting. Ngaro, aro. Iyâ. Cecer-ceceran deh. Kameramen, wah. Kameramen. Iyâ, iyâ. Dhâddhi bâ'na malè terkenal. Iyâ. Bâ'na pelawak, arèya peliwik. Dhâddhi pelawak peliwik. Dhâddhi, iyâ, mon kènè' kan pelawak. Nah, mon rajâ. Dhâddhi pelawak peliwik. Arèya kalambhina kombinasi nyamana peluwu. Oh. Pelawak, peliwik, peluwu. Rosak, rosak. Wah. Iyâ. Rukun. Sebab wong rukun. Kuat. Satu kok. Kubra. Uni èdâ. Iyâ. Ancor. Ancor. Iyâ. Iyâ. Ma' èbuwâng, mo. Siapa yang buang tas saya? Diambil, Bang. Ri, kanan, Ri. Jhâ' engko' ta' romowa. Ban, yo, yo, yo. Ri, kanan, Ri. Iyâ. Oh, kanan. Iyâ. Saya kanan. Iyâ. Kanan, Ri. Apa yang udah terjadi? Aduh, apaan, Ri, ya? Arèya, arèya. Rebbhu cècèlan mekar. Oh, ma' bâdâ cècèlan mekar bârâ'. Arèya, lè, Mo. Mo? Mo. Di, Mo. Kakè terro tao tang-otang, Mo. Oh, ma' otang kabâlâ. Apa sebâbbhâ ma' bânnya' otang? Tao. Kan buru marè, Bungkol. Colok. Dasar-dasar. Otang bânnya'. Maènga. Endi pulpen? Oh, mon tadi pulpen. Ngènjhâm kèrèng dinna', ra? Eh, mon orèng entar ka Sabang, ngèbâ pacol, ngèbâ arè'. Mon dhâddhi ngèbâ pulpen. Panitia. Jhâ' endi mon dhâddhi panitia? Kodhu ngala' pulpen. Pulpen. Kok ngala' kadhâng? Probolinggo. Oh, sampè' lobâr lojur kalè'. Tapi ada pepatah mengatakan, Dârma. Tidak ada rotan, akar pun jadi. Arè mon è tang buku kaè ngano jhâghung dâ' iyâ rowa. Wah, pulpen ngajhi, yâ. Arè mon kènè' nyamana spidol. Spidol. Mon kènè'. Mon rajâ sopedol. Hah? Pulpen, yâ. Mon kènè'. Mon kènè'. Mon rajâ. Pulpen. Arè padâ bimbing sè nyeggu'. Maksudnya, sè nyeggu' kan gini, gini. Iyâ. Pak Arya, tapi ngaji lagi. Oh. Kol, kol. Mon kènè', mon è tang buku, nyamana apa, Bang? Kènè'. Mon rajâ. Mon rajâ, yâ. Son. Ayo, mau. Ajâ kancana bagus kata. Nagri. Yâ. Bâ'na kodhu data kadhâng. Iyâ. Yâ, yâ. Yâ. I N I. Dibaca ini. I, B, U. Dibaca ibu. B, U, D, I. Dibaca budi. Nak dibaca bareng. Ini Ibu Budi. Ya, kok pènter aè kakè, Mo? Kok tako' kaloppaè jomplang ka engko'? Ayo. Mbok kakè. Yo, kok atanya nyaman bân lu kadâ'. Nyaman sapa? Sukri. Sukri. S raja. S segala usaha kami jalani. R Ratna Antika, I itu mantan pacar saya. Oh, iya. Panitia, iya, nyaman S. S ro, tulisannya deh, ya? Hah? Tulisannya deh, ya? Iya. Iya, iya, jhâ' mangsi. Wah, iya, sè endu curiga. Pola ngoso enter. Oh, pas kita keluar. Tak keluar. Esik kene. Keluar. Tanda tangan kene. Hah? Tanda tangan kene. Iya. Nah, lu yang lupain tanda tangan. Udah biasa ngalap bank apal. Tak isi. Ma' aèng malolo mangsi. Ini loro moto. Kapan kowe bongkok? Sing pertanyaan nga' pantun. Nah. Bisa bahasa Indonesia? Bahasa Jawa? Bahasa Madura? Satimo, nama kamu siapa? Yaitu. Ada sebaran. Satimo, jenengmu sapa? Yo. Sampai dari maklumat boleh. Satimo, yang Iya, iya. Oh. Satimoto. Satimo. Tak usah, Cok. Oh, remok. Cok, tak usah. Oh, tadâ' buku, Cek. Bisa dimoya. Oh, aduh. Satimo. Tanda tangan kaki kita. Ya, apa? Aduh. Lah, iyâ. Enga' ka ana'en. Enga' ka binè'. Manangis. Apa kakè manangis? Iyâ. Waduh, ngajhâri jhuko'. Aduh, lotho. Lotho. Teppa' ka tana marè sèngkal. Lotho. Bisa dia nyari bakat, oh, nyanyi. Ah, iya. Tapi sebelum menyanyi, suara itu harus saya punya. Wah, buat ini, buat kan artis. Iya. Bisa menyanyi. Pola Kolaborasi lagunya Pasha Ungu dengan Takbir. Oh, bisa. Oh, setel biji dulu lah. Iya, iya. Ambil nada dulu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Oh, sudah bisa. Sudah bisa menjadi artis. Bisa. Baik, sekarang saya peragakan kamu artis wanita. Loh, ya harus. Kenalkan pada penonton. Balik desa. Baiklah, hadirin sekalian, ini asli penyanyi dari Banyuwangi. Saya tiga saudara, Reni, Rena, bi' Riyog Ponorogo. Tambah kenceng. Nomor. Nyanyi. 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 Nyanyi apa, Gri? Nyanyi apa, Gri? Gri. Anu, Sri Minggat. Ah, Sri Minggat. Coba, coba. Biasanya mon Sri Minggat tuh, ya, mulai dengan lagu Sri deh, ya, ya. Jhâ' nyameng karo ngetes. Tapi jhâ' sampai lupa. Sri deh, ya, ya. Iya, iya, iya. Apa boleh? Ya, nyanyi dhibi' lah. Yo, ya, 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 nyanyi, mo. Itu dia nyanyi. Sri. Aduh, Dinda. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Sama letter ya, Sri. Aduh, ma' ollè nomor mau ke Jakarta jadi. Kowe balen mistran. Bah, Megan. Ya. Bah, banyak penyanyi kia, bisa. Bah, baik. Mon rèya. Jago, rè. Tembang bi' Sukri, Oh, iya. Tapi bâ'na rè berbakat, Tongku. Bah. Baik, hadirin, sebelum menyanyikan lagu, harus memberi penghormatan penonton yang ada di sana. Bah, di sana. Hormatan lebih gila. Sè penting tang suara. Bisa, Bang. Bah, ta' nyanyi Rhoma Irama aja lah. Nyanyi apa? Nyanyi orkes Sorbajirwa. Oh. Orkes pala, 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 pala. Palapa. Palapa, palap, palap. Pa, eh. Laonan, jilin kakè talè'in. Ejjhâl ngoca'. Pa. Banyuwangi. Banyuwangi. Jâgâ tèdung. Jâgâ tèdung. Bulâ penyanyi. Bulâ penyanyi. Saya ngandung. Saya ngandung gigi ya. Hadirin, saya akan menyanyikan sebuah lagu Orkes Surabaya. Apa nyamana? Orkes palap. Bânnè Palapa. Bânnè papa. Laonan. Palapa. Iya, palapa, palapa. Lera papa. Jhâ' nangis, ra. Palapa. Palapa. Judulnya apa? Joget. Joget. Iya. Sè kemma, mo? Dah, iya, lah. Pokoknya joget, ya. Iya, iya, iya. Pokoknya joget. Kendhengngè penyaman nih, Jong. Pokoknya joget. Pokoke joget, pokoke joget. Krungu suarane kendhang. Krungu ngèdhing suarana peking. Bâdâ orèng ètampor kèlap. Lah, engko' ngarang tako' jantung, lalè', lalè'. Jâgâ, jâgâ, Lè'. Bo' kalèr sokon. Dina. Ai. Dâ' iyâ. Lho, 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 kok Sumatera. Ta' langkong dâ' para alim, para kèyaè. Pancèn sabâri' dumalemma abdhina ta' bisa ngaterraghi sapè dâ' ka masjid. Dhâddhi nèka pon lastarè bellè karè tang-mètang. Sorry, pon. Bellè. Bellè. Heeh. Bânnè kaya, jhâluk tolong. Oh, aduh, arèya kèyaèn. Anèka, Pak, panitia nèki iwa'è didum, pon. Ya Allah. Oh. Mo, nèki iwa'è didum. Aduh, ya. Loh. Wah, jhâ' ngotrongowan, Bun. Lah, iya, arèya apa? Usman. Alhamdulillah. Ma' padâ ghârângan, Dina. Bâ, ngakan embun ka embun, embin ngakir, Pak. Oh. Sepora. Wah. Lo kadâ. Bo. Seporana engko' terlambat, yâ. Ya, mon ngèbâ rèya. Jâ. Arèya, Pak, arèya, Pak, ya. Kok ada dari Mekah. Wah. Ya, arèya, Pak, mek, mek, rèya, mek. Dhâddhi lè ta' posang, lè ta' posang, Bân. Lah, Oh, boleh, iya. Tes. Waduh. Rèya oleh-oleh dari Mekah. Oh. Mon kakè terro neggu' mik, mik rèya bhâi la. Bone bânnè. Pak Bu. Aduh, dia kena. Apa? Alhamdulillah, kok ghâbây jhâjhân. Jhâjhân. Ghâbây jhâjhân. Alhamdulillah. Oh. Aduh. Wah, kok adâ'. Ta' tao. Kok enga' ka canca. Ah. Ka sakonè', sambi kok. Cocok. Ah, iyâ. Jhâjhân apa, Lè'? Bu, jhâjhân ngol-ongol. Dâ' remma? Wah, rasanya nyaman. Ngol-ongol. Cè' nyaman. Arè sè koca'aghi jhâjhân ngol-ngol. Ngol-ongol. Dong, dong. Aduh. Aduh. Wah, bhârâng mon ta' èkhlassaghi, berarti bânnè nomba'en, Cok. Oh, padâ. Ah. Cè'na adil. Ah. Èbitong bi' ko'. Oh, èbitong. A, B, C, D, mon teppa' ka M, makan. Oh, makan. Pokok teppa' ka M. Iyâ. Makan. Sapa bhâi pokok M? M, makan. Makan. Kok sè mètong, yâ? Yâ. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Oh, makan. Jhâjhân ngol-ongol. Iyâ, iyâ, iyâ. Oh, nyaman. Oh, bener. Oh, bener, iyâ. Boleh. Ini mah nyaman. Makan. Nyaman. M, yâ? Ghâgghâr ka M. M. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Eh. Marèna engko' M palèng. Iyâ, ta' mastè, kadhâng tellat. Ngombe tong ngalopot. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Aduh. Aduh, kakè. Eh, kakè M bârâmpa kalè sakalèyan? Kakè. Engko' sakalèyan, dhâmma engko' kakè mo. Engko' ta' toman M sakalè, Gri. Ghi M. Kan jhâ' dung-gudung, engko' sè mètonga. Nah, nah, nah. Malè M. Engko' sè mètonga. Yâ. Sukri. Apa? Engko' pa' M, Gri. Paksa la, Gri. Beri obat bhâi. Iyâ. Pokok M, Gri. M. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Gri, engko' M du kalè. Engko' ngètong, Gri. Dulu. Eh, engko' terro M, Gri. Ghâmpang marèn. Marèna, marèna M. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ah, kok. Eh, kok boleh. Wah, nyaman. M du kalè. Du kalè M. Engko' dhâmmang la. Ora lama itu, Gri. Iyâ. Eh, Us, kakè M bârâmpa kalè? Du kalè. Du kalè. Rassana? Dhâmmang. Iyâ. M bârâmpa kalè? Du kalè. Sukri. Du ngoca', Gri, du kalè. Dâ' remma rassana M du kalè, Gri. Kok ta' M sakalè, Gri. Berro'. Iyâ. Bitong. Oh, iyâ. Apa dâ' adâ', Gri? L, C, D, R. A. B, C. Hah? Ta' toman sakola, rè. A, B, C, D, M. Ah. Bâh. Bârâmma, ra? R, I, M. A, S, M, R, M. Terima sholawatan, Kiai. Khairi ya, ma' R, R, M. Ma' sakejjhâ' M malolo, kakè. Mala M malolo. M bârâmpa kalè, kakè? Engko' mon ngadhu M. Ma' ghân tello kalè. Mon ngadhu M, Gri. Terus. Apal-pal sakalè, ha? M lima liyan. Ngara budhul, kakè, ha? Aduh, poso. Ada sebulan M ennem kalè. Bârâmpa kalè, kakè? Enjâ'. Aduh. Loh, sapa ya? Aduh. Dah. Rèng-rèmong jhâman lambâ'. Mon aliwat. Kakè tello M kèya, ka? Jâ'. Jâ', jâ', jâ'. Jâ', engko' la tao. M, ka? Dâ' iyâ la kèna. Dârâri. Jâ' omon-omon malolo. Omon-omon malolo. Omong-omong. Ta' toman M, ta' toman. Mbah. Iyâ, jâ' ta' mèlo bidhu. Bali-baliyan kok. Berapa kali? Bo, ada 16 kali. Oh, iyâ. Jâ' omon-omon malolo. Omon-omon. Sè penting aroko' dâ' iyâ. Ah, dâ' iyâ. Cocok, yâ. Arèya. Roko' sè bâdâ, dâ' sè bâdâ, jâ' laèn. Bâdâ syarat, Gri. Dâ' remma. Mon terro aroko'a. Dâ' remma. Sara ngoca' dâ' iyâ. Pèyan, engko' mènta roko'an. Oh. Bhâreng, bhâreng, iyâ, iyâ, iyâ. Pèyan, engko' mènta roko'an. Engko' ta' andi'. Oh, tompes. Na', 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 kakè mon kèrèng ngaddu kancana ta' osa dâna. Enjâ', ra. Andi' kèng sèttong kana'. Kemma? Kana'. Jhâ' ghun karo roko' neng sèttong. Lu ra udah syarat temen dâ' iyâ. Engko' ngala' rèsè rèya bhâi la. Kemma? Syarat dâ' iyâ. Jâ' remma. Mon terro aroko'a. Yâ, engko' aroko' yâ. Iyâ. Bâdâ kodhân. Iyâ, Pa. Hai. Oh, mon mènta todus, yâ. Dâri mana, Dok? Hai. Aja mènta, Cè'. Iyâ, roko'. Oh, iyâ. Ko' marè ngakan ta' roko', ta' nyaman, kèra. Hai. Oh. Yâ, kager, yâ. Hai. Luaran Gatot Kocong. Hai. Pon kakè. Hai. Hai. Hai, hai, hai. Hai, engko' la bâjâna. Mon roko' ngarè kan nyaman. Oh, iyâ. Heeh. Mon arèya jelas nyaman. Roko' la. Hai. Jhâ' endher lu kan, iki ta' èserghu, piyan. Hai. Wah, berat. Lo, Pak, nyaman, Andre. Hai. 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 Oh. Hai. Arè biyasa, arè. Hai. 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 Mo. Hei. Hai. Mo. Hai. Engko', Mo. Hai. Hai. Mo. Adâ. Hai. Apa? Arè ceppa', yâ, mon ceppa', yâ, ceppa' la. Yâ, jawaban gini, ceppa' la. Ceppa', Bi, Babi. Kèng Surya gini, yâ, gua gini. Ini ya kena. Apa? Bâdâ permintaan dari tuan rumah, Pak Santri. Iya. Arèya bâdâ sumbangan ngrèmo. Buh. Na'-kana' kèya omor 4 taon kan. Hah? Omor 4 taon kan. Pola kalabuwân. Enjâ', arèya. Mènta pangrèmongnga tandhâ' lambâ', nyamana Pak Cici. Usianya sudah sepuh, tapi faktor suara masih ada. Hadirin sekalian, kita simak bersama tari Remong gaya putri yang akan dibawakan oleh Mbak Cici dari Jember Terbina. Selamat menonton, Mbak Cici. Iyâ, tandhâ' lambâ' jhâmanna Pak Reken, no. Ayo. Oh, enga' RRI. Aduh. Arè bânnè Cici. Cecek. sèyongan, ngoca' emmas tengngolan. Ta' langkong, tarètan Andre so'ona napel kantone, ser. Nèka na'-kana' jâdâ, ta' andi' bapa' emma'. Iyâ, Mas. Suarana tadâ', Mas. He, ngendheng yâ arghâin kancana. Kaos kakin bal-balan. Panyaman, Mbak Cici. Sugeng rawuh pinara' sadhâjâ ingkang Wuh, kebbin bibir, enga' ètèk ta' nemmo bu'u. Ta' sombong, tarètan, bo, pèssèna arèsan, keri. Ngapain? Bohong kèng tomat, bânnè sombong kèng niat. Ngèrèng, dâ' para undangan maupun Saiful Bed. Ah, mator kaso'on. Nèka alè'na Andre. Yo, wah, apaan? Wah. Aduh, aduh. Girang, nih. Adhu, ta' pèkkèran la mager mecar la. Adhu, duh. Kakè mon neggu' pèssè kan ghâmpang èlang. Dhâddhi malè pèssè rè ta'. Oh, iyâ. Malè. Arèna laèn Andre majeng abâli polè. Panyaman, anu, apa, Mas? Panyaman, panyaman, Lè', yâ. Iyâ, Mas, ta' sowara tajhem. Iyâ. Ma' nglosor sokona. Dello' opo kon? Rèng neggu' lo. Pola ongghâ rèng neggu'. Rèng rèmong iyâ nomen mon ta' noyo. Asik. Mandhâr kanèng, mandhâr kanèng, mè' dhâri dhâjâ. Mandhâr kanèng, mè' dhâri dhâjâ, aroko' èskot, mè' talè mèra laè. Jhâ' man-nyaman mon èberri' pèssè bi' Andri. Yâ rèya bâjârna kakè la ghu-lagghu la, yâ. Bânnya' todhok, yâ. Mator nèng dâ' para sadhâjâna, saporana, saporana. Jalan, Gri. Jalan matan, yâ. Bânnè kèng sombong, patoro'an dhâri rèng dâpor soro parèngaghi ka na'-kana' kènè'. Adhu, ma' parlo jhâ' lè ceppok. Jhuka' dhuk-dhuk, lè', jhuka' rong-cèrong, agak lemar, paèya. Mandhu' beddhuk, lè'. Tenorong kok. Kesetrum, kesetrum. Mon ngèjhung ta' tao, jâ'. Bhender, iyâ. Setrum arèya santa'. Setrum tajem, Mas. Ta' langkong. Setrum tajem, colok lèbâr, Mas. Ghellâ' rèya jhâu adâ' ngater. Aterraghi. Iyâ, Mas. Bakri. Apa? Dhâddhi, iyâ, iyâ, ater, Lè'. Iyâ, Mas. Dhâddhi sè bâ' montor. Enjâ', engko' ta' endâ' rèya, Mas. Arapa? Ta' nyaman. Lho, sè bâ' montor kipek ro kakè. Masya Allah. Enjâ'. Pelecehan ella mo. Arè lho. Èbuwâ' Kaisar ta' iyâ? Enjâ'. Kakè jablo kono lho. Tandhâ kok. Tandhâ. Iyâ, lho. Iyâ, iyâ, iyâ. Oh. Mas. Oi. Kakè sèra sè, Mas. Kakè sèra sè, kakè sèra, Mas. Manoyo. Ah, bhender. Ah, iyâ. Arè ghellâ' bâdâ penta'an pelok, yâ? Pelok. Iyâ, iyâ. Pelok. Pelok, pelok. Langsung pelok. Paghâr kuwa'nè, paghâr ghunong, paghâr kuwa', paghâr ghunong, penjung duplang ma' pèssè sèran. Ta' kowat atèna bingong nèng. Ta' kowat atèna bingong. Tèdung napangkir pèkkèran dinto. Tarèk. Dhu ta' kèra kabâlung polè. Dhu ta' kèra kabâlung polè. Pelabuhan. Dhu ta' kèra bulâ aburunga polè. Dhu ta' kèra aburunga polè. Sokor dhika nèser ongghuwân laè. Dung-dung ma' mowarana lè'. Dung-dung mowarana. Selo' potongè kenjâ capè. Lamon ngèdhing tarètan sowarana, rasa jaltung ma' tal ka atè, rasa jaltung ma' tal ka atè. Jung pèra' ghudhângnga potè, bulâ para' ghudhângnga polè. Wis, sè ana permintaan. Nek gak ana ya wis dintèkno dhisik. Ayo. Man, bagi kamu. Oh, iya. Iya. Maju. Anu, Mas Andre sakeluarga nyo'on sapora ghi. Mè' pola kanca-kanca ghellâ' aghâjâ'ân anèka bânnya' kakorangan. Nèka Cak Sukri, Cak Usman, Cak Sopyan, Cak Noyo, nèka Gerdu. Sakadinto bisa ostor ator dhâri bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on sapora, ihdinas siratal mustaqim, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.